Jakong ni phai thongke pra isiani Haryana Gurgaon arong sopialong Bajrangda lapen Visva Hindu Parisha atum ke patio pipot radar mu kachejeng amai Bridge Mandal Jalabisek Yatra pu along pang thek thek the abang pu atum tengkheng donsi soluk sodak atomon pajapon lu Labangso soluk sodak atomon ke japon hut pinangan abang pu abang pietum aring hu sopon lu lapen kithi ke janga phai sitami bangpli an dolo Radar mu along kache jeng dun banghini lapen home guard banghini atum apran nahok dun la so long rai kom sai khi bangkre hini atum ahiring tangrak pen areng hu sodun lo Haryana Chief Minister Manohar Lal Khattar hin pen kaning je pona tengke labangso soluk sodak atomon ke japon lakhe khayang bong isi ke thedung kachelang un ekedo ajoine tahai Gurgaon along lapuson atomon ke japon along FIR Pakli keb rapli iponlo lapen labang solong kachirap dun bang troksi keb atumaphan police custody long chepari deng ponlo soluk sodak atomon ke pang samda prangji aphantura Central Forces a company Kretrok lapen Haryana Police Company thongpep an nuarong sopia long nangpali etloputa thampon thu birdakiri ponlong atengke puthodani adap apor malom Gurgaon rong sopi section 57 along kedo arnam kardom ahem Anjuman Jama Masjid along pang thek thek the abang photum kaddu kawe bang troksi kep trokner kep dokayatum chekom petsi me prindut la solong masjid along arnam kardom abang phu naib iman sitami apran nahok dunang koklo la son thak thaksi Gurugram Batsapur arong sopia long sitami Durmiani sector 66 ahithi ajomalong kulat kumkripli ke phalang no lapen kumtroksi meke kai pon abirta ripon longo la solong bang pharohini sose dokai abandon thatum bike lapen SUV pen armu chejengsi Batsapur along masjid athengno Jai Sri Rampu ke hangketaram tikang sitami padupon lo lapuson men soluk sodak atomon ke jabalong pipang samdunji aphanpura Haryana government hin pen Gurugram lapen nuarong sopialong curfew mate section 144 CRPC stami pabon pon nang kok lopusi raikom sai khiatum pen thanpon National Desk Report Karbing Long Live